Nyob zoo yom, xws li hnub no kuv yuav rov qab los qhia txog peb mus khwv nyiaj Simba nyob rau hauv lub thau lus game no yom. Xws li hnub no nws kuj tawm dua ib tug peb tshiab, nws kuj mus ko txawv li uas cov phaj maj no peb ko ko ntawd lawm yom. Ces kuv yuav rov qab mus qhia rau peb ko tias yuav ko li cas no yom. Xws li uas tus no nws kuj uas nyuam qhuav tshwm sim los rau hnub no xwb, kuv uas twb ua tau lawm thiab tab sis uas tus no nws yuav ko ib nyuag nyuaj zog li uas cov yav tag los peb ko ko ntawd yom. Xws li kuv twb muab coj los xa rau hauv peb lub kob uas khwv noj tiam tshiab no lawm yom. Xws li uas thaum peb nkag mus rau hauv tus web no yom, ces peb los rau hauv thau lus game no yom. Ces tam sim no yog tus no kuv twb ua tau lawm yom. Sij thaum peb nyuam qhuav los xab mas tshiab tshiab ces nws yuav tawm los li no yom. Peb mus kuv ib teg rau qhov no ces nws yuav tawm zoo li no. Ces dhau ntawd ces peb kuv ces nws yuav tawm los li no yom. Tab sis uas nws yuav muaj lub txiv ntawm no los rau peb lwaj. Peb yuav sau hais tias lub npe nws hu li cas no yom, peb tsum sau phas xas As kiv xwb thiaj tau yom. Peb tsum sau phas xas As kiv xwb thiaj li mus yom. Xws li cov no ces kuv tsis tau txawj sau thiab kuv sau tsis thwj no yom, ces nws kuj tsis mus. Tab sis kuv kuj los sau tau nyob rau ntawm no ces nws kuj mus lawm thiab. Nyob rau qhov no na, ces nws kuj mus lawm thiab yom. Tab sis thaum koj mus nias tshiab mas peb mus nias ib tug qhauj no nkag rau hauv ces nws yuav tawm dua ib yam, nws yuav tsis tawm zoo ib yam no na. Ces peb mam li mus saib hais tias yuav ua li cas thiaj li tau no yom. Yog tias koj yog ib tug neeg twb txawj ntawv phas xas As kiv, koj twb nkag siab lawm no ces koj cia li mus sau lub npe ntawd xwb los tau yom. Yog tias koj yog ib tug neeg uas tsis tau txawj no ces uas peb yuav tau mus rau tom Google yom. Yog tias peb tsis paub ces peb yuav tsum tau mus rau tom Google no yom. Peb tau mus sau li no yom. Peb yuav mus sau rau qhov ntawd no coj los mus nkag rau saum no yom. Thaum peb nkag mus li no, no ces uas nws yuav tawm los li no yom. Ces peb mus los rau ntawm hub pub no yom. Thaum peb los txog hauv no ces peb mam li los mus nkag cov duab no ne. Nws muaj tej npe ntawv nyob tag nrho rau hauv no yom. Yog tias peb tsis txawj ntawv phas xas As kiv ces peb mus saib cov no. Peb muab rub kom pom loj no yom. Ces nws muaj ntau ntau daim no ces peb mam li uas mus lwaj hais tias nyob rau tom lub app uas thau lus game no yom. Peb mam li saib qhov ntawm no saib yog nws yuav tawm lub dab tsi, lub uas txiv dab tsi. Ces peb mam li mus lwaj, mus nrhiav nyob rau tom no yom. Peb mus nrhiav cov ntawm no, nws yuav tsum muaj ib lub nyob rau hauv no xwb, tab sis uas nws muaj ntau yam ces peb tsum tau saib kom rog rog peb thiaj li los ua tau yom. Thaum peb los ua tau phaj qhov no lawm no ces uas peb yuav tau los kuv ob qho ntawm no yom, kuv ob qho tib si. Thaum peb nkag mus txog hauv yog tias peb tsis tau kuv ces nws yuav tawm txawv no yom, tab sis kuv twb mus kuv lawm ces nws thiaj tawm los li no ces txhais tau tias li no ces nws mus lawm yom. Qhov qab no los nws kuj zoo ib yam thiab xwb yom. Tam sim no nws tawm los li no ces kuj txhais tau tias phaj lawm yom. Ces yog tias leej twg ho nkag los txog qhov no ho tsis tau zoo li no peb yuav tsum muab nias kom nws ho tawm los li no tso, peb mam li thim rov qab yom. Thaum peb nias phaj li ntawd lawm no ces uas nws yuav tawm los li no na. Peb tau los nias ib teg rau ntawm no. Nias ib teg qhov no ces nws yuav tawm uas hais tias tus email ntawm qhov npeb yom, ces uas peb uas yuav tau los muab peb tus email tom qhov npeb uas peb lub kab paus qhov npeb coj los nruab rau qhov no. Tam sim no tus no mas nws uas txawv li cov phaj mas peb ua ntawd los lawm yom. ces nws yuav siv tus email ua ntej, ces peb yuav tsum muab tus tài khoản ntev coj los rau rau peb thiaj thuam tau na. Thaum peb rau peb tus email tài khoản ntev yog thwj toob lawm no ces nws yuav tawm uas qhov lej no los rau koj keb no yom. Qhov lej no ces nws yuav tawm tias yus yuav keb tias yuav raug li cas no yom. Ib qhov nws yuav txawv lawm ib yam, nws yuav tsis zoo ib yam. Tab sis qhov lej no ces 7^22 coj los lub 11 no ces tshuav pes tsawg no yom. Ces kuv keb tias yog 29, ces nws phim ces rov qab keb dua nram qab no, ces 18 no ces nws kuj thwj ces nws kuj tawm los li no, kuj tawm kiag los li no lawm. Kuj tawm kiag los li no ces nram qab no ces nws kuj tawm cov no no yom. Nram qab ces nws kuj tawm los mus li no ces peb kuj mus, kuj tau nyiaj nyob rau hauv no lawm yom. Thaum peb los kuj tau nyiaj nyob rau hauv no lawm no ces uas kuv thawj thawj zaug no ces uas nyuam qhuav tau li no xwb yom. Thaum tawm rau nab no lawm no ces nws yuav tawm li no xwb yom, tawm li no xwb ces peb yuav tau mus kuv ib teg qhov no los tau. Kuv ib teg qhov no ces nws yuav tawm los mus li no yom, hais tias peb qhov nyiaj no tseem yog xum xum xwb tsis tau muaj nyiaj no yom. Ces peb mam li los kuv ib teg rau lub ntawm no na. Lub no ces nws yuav tawm li uas tau 45 lub xib npas, 45 xwb na, 45 xwb. Ces uas peb mam li los mus rau qhov no yom. Ces thaum no ces peb los mus kuv rau qhov no yom. Kuv rau qhov no ces nws yuav tawm nab no tuaj. Nab no tuaj hais tias peb mus neb nam ib tug tib neeg no tau li cas. Ib tug tib neeg no ces nws, tus thib ib ces nws yuav tau, ib tug ces nws yuav tau li ntawm 450 lub no yom. Ces peb mus copy tus link ntawm no coj los mus xa rau tom kub uas WhatsApp no kuj tau, xa rau qhov twg los yeej tau, peb mam rov qab mus pauv peb cov account yom. Thaum peb muab tau tus link no coj los xa rau tom WhatsApp lawm yom, ces peb los mus saum no yom. Ces peb thim rov qab yom. Thim no ces peb los mus pauv peb tus account ntawm no coj los nkag tus link ntawd yom. Thaum ces peb cia li los nias kiag rau tus link no xwb yom. Ces peb los rau Telegram. Ces thaum peb los mus rau hauv no ces peb tsum tau los kuv rau qhov no. Tab sis tus no ces kuv twb ua tsis laib lawm yom, twb ua tsis phaj lawm ces nws tsis mus lawm yom. Zoo no xwb na, tsis phaj lawm. Ces peb mus tus tshiab yom. Tus no nws yuav ua nyuaj zog li os cov phab mas peb ua tag los ntawd na. Thaum peb mus ua tau li no ces nws los txog rau tus no ces peb txhob tso tus Gmail qub puas tas na. Peb yuav tsum mus tso ib tug Gmail cuav uas tsis muaj lub kab paum Coinbase los yeej tau yom. Tab sis nws muaj qee tus uas nws kuj tsis mus thiab os. Ib yam tus thib ob puas tab kuv ua tsis mus ntawd na, ces kuv mus rau tus email tsis muaj kab paum na yom, ces nws kuj tsis mus thiab ces kuv kuj xav tias ntshe ua tsis tau tab sis kuv los ua tus no ces nws kuj tau thiab. Tab sis muaj qee tus nws ua tsis laib yom. Yog tias koj rau tib tug email uas koj lub kab paum ko xwb ces lawv paub ces lawv yuav tsis them nyiaj rau koj yom, ces koj yuav tsum rau dua lwm tus lawm yom. Koj yuav tsum rau dua lwm tus, ces nws thiaj li uas nce nyiaj rau muaj ib tug. Koj yuav rho nyiaj rau tus twg ces koj tus ntawd koj thiaj tso koj tus email hauv koj lub kab paus qhua npev xwb. Ho yog tias cov uas koj lam mus neb nas kom nce nyiaj rau tus ntawd ces koj tso lwm tus los tau na. Thaum koj ua tau tiav li no lawm yom, ces peb cia li uas mus nkag tus qub puas tas peb yuav mus rho ntawd xwb yom. Thaum peb neb nas tau ib tug tib neeg no ces nws yuav zoo li no yom. Nws yuav zoo li no, tab sis tus no yog tus thib ob kuv ua, nws kuj tawm qhov nyiaj los rau ntawm no tab sis nws tsis laib yom, nws tsis phaj ces nws tsis laib. Nws kuj lam tawm los li no xwb, nws qhov nyiaj no nws tsis nce rau tus account no li yom. Ces kuv mus ua rau tus thib peb ces nws mam nce los rau ntawm no yom. Tus thib peb ces nws nce ces nws tawm los li no. Tawm los li no. Tawm qhov no tag thiab nws tawm qhov no thiab thiaj li tau yom. Ces thaum no los kuj tau ces uas nws qhov nyiaj ces nws raug li 454 cuv yom. Tab sis kuv twb thuam ib zaug lawm. Peb mus nias kuv qhov uas, qhov no na, qhov thuam no na ces nws yuav tawm los mus zoo li no yom. Tawm nab no los, ces peb mus, lawv yuav nug tias peb yuav thuam li cas, peb qhov nyiaj muaj npaum li no xwb, kuv yuav thuam li cas no ces kuv mus sau li ntawm uas 4545 no yom. Ces thaum no ces uas peb los kuv ib teg rau qhov no los tau na yom. Tsis ntawd los peb cia li los kuv qhov uas saib nyiaj ntawm no xwb yom. Saib nyiaj saib puas tseem nyob los xa lawm no yom. Ces uas nws kuj xa lawm ces kuj tawm xum xum no xwb yom. Tab sis uas tam sim no nws tseem tshuav ib qho nyiaj yom, ces kuv yuav mus thuam rau peb saib yom. Tam sim no uas kuv kuj mus neb nas tau ib tug neeg los nkag los ntxiv ces kuv kuj tau li no ntxiv thiab, ces qhov no tseem tsis tau thuam yom. Ces kuv yuav mus thuam qhov no rau peb saib yom. Peb twb tso peb tus email nyob rau saum toj saud lawm ces tam sim no ces peb cia li mus kuv qhov thuam xwb yom. Ho mus thuam sim saib nws ho zoo cas yom. Tam sim no yog kuv qhov nyiaj yog nws muaj 450 lub xwb yom. Thuam ib zaug yog 450 xwb na. Ces sim mus kuv ib teg nyiaj saib zoo cas yom. Tam sim no kuv qhov nyiaj yog 450 no, ces kuv yuav los kuv qhov thuam no na. Yog tawm li no tsis laib pob, rau qhov tias lawv sau los mus li no lawm yom. Lawv sau los hais tias 904 thiaj li uas thuam tau yom. Kuv qhov nyiaj qhov muaj li no xwb, qhov yog 450 lub xwb, yuav tsum yog 904 lub no mas thiaj li tau no yom. Tab sis kuv kuj lam sau saib zoo li cas yom. Tab sis no ces ho los kuv qhov no seb nws ho zoo li cas yom. Kuj txhais tau tias lawv kuj lam sau li no xwb yom. Thaum kuv thuam saum no mas nws kuj yog 405 xwb yom. Kuv thuam no ces lawv sau, lawv xa tuaj tias kuv qhov nyiaj muaj npaum li no yom. Tab sis koj xam maj thuam npaum no tau no, tab sis kuv yeej thuam tau, qhov ntawm no kuv yeej thuam tau nkag tau qhov npev lawm. Tab sis qhov hauv qab no yom, hauv qab no kuv rau qhov thuam no ces lawv tias kuv qhov nyiaj npaum li no xwb, tab sis qhov thuam mas nyiaj yuav tsum yuav txog npaum no thiaj li thuam tau no, tab sis sim nws kuj mus lawm thiab yom. Tam sim no nws kuj mus lawm, tshuav xoom lawm xwb na. Ces tam sim no peb ho mus rau tom email saib puas pom tuaj tod yom. tuaj saum no na, nws yog tus no kiag na. Nyuam qhuav tuaj kiag tau 2 nas this no xwb yom. Xws li saum no yog 8 moos 29 yom, ho nws tuaj thaum 8 moos 27 no yom. Saib saum no 8 moos 29 yom. Ces txhais tau tias tau lawm na, nws tuaj lawm. Peb ho mus rau tom qhov npev saib nws ho tuaj tshwm zoo li cas no yom. Xws thaum peb los txog zoo no ces peb cia li taum kiag rau qhov xib npas no xwb yom. Ces nws yuav tawm nab no tuaj rau peb thiab yom. Ces peb los nias ib teg ntxiv rau ntawm xab kum nyiaj xib npas no ntxiv thiab yom. Tam sim tuaj txog lawm na yom. Xws li uas qhov uas kuv thaum ntej yog 5495 yom. Tam sim no qhov no twb tuaj txog na, 450 lub no twb tuaj txog lawm. Ces peb cia li nkag kiag mus rau hauv no, nkag kiag mus rau hauv no hais tias tuaj sij hawm txog tsawg moos pes tsawg nas this yom, ces nyob rau ntawm no yom, 8 moos 27 nas this tuaj txog ces peb thuam kiag tod xwb ces nws twb nkag tau no lawm na. Tab sis nws txhais tau tias peb thuam tau lawm na. Ces dhau no mus ces kuv yuav muab kuv li npawb xov tooj thiab uas tus link uas xib npas no coj los tso hauv zaj qab video no, yog tias leej twg ho nyiam thiab uas ho xav mus sim no los kuj ho mus ua raws li kuv clip video no na. Ho muaj tej qho ho ua tsis tau nkag siab, pes tsawg ho tseem tsis tau ntxaws no los yeej meem nug tuaj rau kuv los yeej tau na. Kuv tus xov tooj kuv yuav muab tso zaj qab video no.